Syalom, horas di hita sude, huria HKBP. Dison au na margoar Emron Tampubolon, ima na naeng mambacahon Almanak HKBP ganup ari atau harian di bagasan sadari on atau di hari ini, yaitu di hari Kamis tanggal 13 Maret 2025. Adong ma dison ayat naeng sijahaonta dohot lagu naeng sijahaonta. Saonari hita tu ayat bacaan na naeng sijahaonta, ima na tarsurat di 1 Johannes 2 ayat 8. Songon on ma pandokna, tajahahon ma. Tong do na imbaru patik na husurat tu hamu. Sintong do i di bagasan Ibana dohot di bagasan hamu. Ai na salpu ma na holom, nunga marsinondang nuaeng panondang na sintong i. Ima terjemahan bahasa Indonesia, 1 Yohanes 2 ayat 8. Namun perintah baru juga yang kutuliskan kepada kamu, setelah ternyata benar di dalam Dia dan di dalam kamu, sebab kegelapan sedang lenyap dan terang yang benar telah bercahaya. Ima sahatna ayat ni sijahaonta atau ayat bacaan. Saonari hita tu lagu na siendeonta, ima na sian buku lagu, Buku Ende nomor 75, ayat 1 tambah 4. Taendeon ma. Naung binsar do panondang i. Naung binsar do panondang i, na mangatosi sasude na olo marsinondang. Sondangon ni sasude na di na holom i dope malungun di na torang. Jesus tulun, ma sangkapmu, sondanganmu nasa jolma. Asa unduk di Debata. Ayat 4. Las do rohangku mida Ho, o Jesus Kristus, na dung ro mamboan hangoluan. Naeng pujiononku Ho, tongtong saleleng ahu di tano on na di banua ginjang. Sangap, sangap di goarmu, o Rajaku, huendehon hamuliaonmu, Tuhan. Ima sahatna lagu na siendeonta, na tabege nangkin ayat sijahaonta di bagasan sadari on, ima na di Almanak ganup ari di harian on, di tanggal 13 Maret di hari Kamis. Tetap dukung dan support channel YouTube dan media sosial saya, Emron. Ya, dan saya ini, Emron ini saya lumpuh, tidak bisa berjalan, sudah 11 tahun. Mohon topangan doa dan juga topangan untuk kebutuhan sehari-hari dan juga untuk pemimpin gereja, kiranya dapat memperhatikan kami untuk kebutuhan kami dan segera akses kami. Terima kasih, salam horas di hita sude. Shalom.